Hello viewers, kiman jun tu khobor sa ase, apni khan sob ke thanks janai di ase. Etu channel aru tune in kurina sai dia karne, etu la opor ekta chutu request kuribo mon ase. Apni khan jodi khobor khushi paise le, like marina napahoribi, important feel kurise le, share bi kuri dibi, aru kiba kobole mon jai thakise le, comment section te likhina janai dibi. Aji la first te Dimapur police khan pra kiman ta vehicle owners khan Dimapur Chumukedima Niuland te gari cholai ase, tahan ke valid documents lote enika gari cholabole karne janai dise. Dimapur police PRO pra inform kuri ase ki etu tinta district te bishi manu khan enika unregistered vehicles khan, Nagaland state la bahar te register kura gari, commercial vehicles khan aru government pra condemn kuri dia gari khan, same government la registration numbers khan use kurina enika gari cholai ase hoise. Enika such gari khan tu hoise le etia police khan pra check kurile ase hoise, aru enika te jodi defaulters khan ulaise le tahan ke penalize kuribo koina koi ase. To gari chola manu khan valid documents thakina gari cholabole karne Dimapur police khan pra janai di ase. Ja kali la khobor te moikhan dikhisile ki cancer laga bi manu enika dawai ulai na cancer bhal hui dikhise koina enika khobor ai dikhise. Etia heart attack hua la te bi researchers khan pra tahan ekta gel develop kurise koi ase, juntu tu hoile manu enika heart attack hua bishi tahan ke inject kurise koile etu heart attack hua time te juntu damage hoise tissues khan, etu bhal kuri di ase, etu aru grow kuri dina enika damage hoi ja part tu hoise le join kuri di ase, repair kuri di ase, ena koina koi ase. To researchers khan pra etu gel juntu amino acid chains pra banaise, peptides koina, etu pra enika heart attack hua piche te enika juntu damage hoi jai heart te, etu tu hoile enika repair kuri na enika dikhi ase koina tahan pra enika claim kuri ase. Scientist khan pra koi ase ki dusra galaxy pra, moikhan laga galaxy Milky Way pra nohoi na, dusra bishi dur laga galaxy ekta pra radio signal aha laga enika tahan pra detect kurise koina koi ase. Tahan pra koi ase etu kuntu jaga pra etu radio signal aise, matlab tu hoise le dusra dunia pra, dusra alag galaxy pra, etu tu hoise koile 3 billion light years moikhan pra dur ase koina koi ase. Etia etu radio frequency juntu tu aise, etu tu hoile China laga ekta telescope pra 2019 te spot kurise koina enika koi ase. NASA khan pra koi ase ki unidentified aerial phenomena study kuribole karne, matlab tu hoise le sky te enika janibo napara ekta cheez, aircraft bi nohoi, ki ase kobo napara enika ura laga, juntu tu hoile UFO koina koi thake manu khan, alien ase koina koi thake, enika type laga cheez enika sky te dekha laga, etu study kuribole karne tahan pra etu examine kuribole karne team ekta banai ase koina koi ase. Tahan pra etu bi koi ase ki enika juntu cheez tahan pra dikhi ase sky khan te, etu tu hoise koile alien ase ena tu kobo napare, tahan logot eku evidence nai koina koi ase. Hoile bi etu ki ase etu find out kuribole karne tahan pra enika team banai ase koina koi ase. Assam laga Biswanath koa la district te Wednesday din te ekta lightning strike hua te choi jun maiki labourers khan bishi bia para jokhom hoise koina koi ase. Tahan tu hoise koile cha bagan te kam kura manu khan thakise koi ase. Cha bagan te tahan pata chini thaka time te tahan la opor te ena lightning strike kurise koina koi ase. Report la hisab te tahan tu hoise koile etia hospital te treatment loi ase ena koi ase. Aru Assam te khali April mahina ekla te lightning aru storms pra 18 manu murise ena koina koi ase. India Meteorological Department khan pra koi ase ki moikhan North East states khan te, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Sikkim, Nagaland, Manipur, Mizoram aru Tripura te next 5 days pani bishi dangor giri dikhibo koina koi ase. Tahan pra koi ase ki enika pani dangor gira te landslides khan enika ki ki khan bi bishi hoi dikhibole chances ase. Etu pra travel kuri ase koile hushiar kuribole karne janai di ase. Meghalaya te hoise koile tahan la West Garo Hills te enika pani bishi giri thaka te landslide ahina ekta family laga tinjun manu murise koina koi ase. Report la hisab te ena koi ase ki tahan la family te duijun manu, baba aru chukra tu hoise koile bachise koina. Hoile bi tahan la condition tu hoise koile etia bishi critical ase aru tahan tu hoile hospital te admitted ase koina koi ase. China te hoise koile pani enika bishi dangor gira te flood hua te 10 jun manu murise koina koi ase aru tinjun manu hoise koile tahan napa hoi jaise koina koi ase. Total 18 lakhs manu tu hoise koile tahan enika flood hua karne bishi bia para effect hoina ase koina koi ase. Aru 2.86 lakhs manu tu tahan evacuate bi kuri lise koina koi ase. Aru 2700 nishina ghor khan tu etu flood pra damage kuri dise, nohoile bi pura pani te enika collapse hoina giri jaise koina koi ase. WHO la chief Tedros pra Wednesday din te koi ase ki pura dunia te 29 countries te etu monkeypox cases tu hoise koile report hoise koina. Aru pura dunia te etia tak te total cases 1000 par hoi jaise ena koina koi ase. Ukraine la President Volodymyr Zelensky para koi ase ki Russia para Ukraine laga Black Sea ports khan etu blockade kuri rakhi dia karne millions and millions manu khan tu hoise koile starvation tahan enika dikhibo koina koi ase, matlab tu hoile khabole napai enika dikhibo koina koi ase. Zelensky para koa ase ki Russia para enika Ukraine la opor te blockade lagai dia karne pura dunia te food crisis ulai dikhi ase koina koi ase. Tahan tu hoishe koile wheat, corn, vegetable oil enika dusra products khan tahan export kuri thake koina koi ase. Hoile bi tahan la seaports block kuri dia karne etia tu tahan etu export kuribo napara te pura global market te enika food crisis ulai dikhi ase koina koi ase. Ukraine la President Zelensky para etu bi koi ase ki Russia tu hoishe koile tahan negotiate kurile tahan willing nai koina, tahan etu war khotom kuribole karne tahan negotiate kuribole mon nai koina. Kile hoishe koile Russia tu hoishe koile etia bi tahan bishi strong ase, enika tahan feeling rakhe koina koi ase. Etia pura dunia ke koi ase ki Russia ke tahan komjor banai dibi, ena koina koi ase. Aru tai para koi ase ki Ukraine tu hoishe koile negotiate kurile tahan willing ase koina, matlab tahan Russia logote negotiate kurile ready ase koina. Hoile bi etu tu hoishe koile tahan la independence la expense te nohobo ena koi ase. Matlab tu hoishe koile tahan la independence tu tahan nacharibo. Tahan puila etu war shuru hoa age te kuntu kuntu jaga tahan la under te thakishe, etu sob tu hoile tahan la under te thaki na hi tahan etu negotiate Russia logote ena kuribo koina ready ase koina koi ase. Poland la president para tu hoile koi ase ki Russia la president Putin ke phone te enika kotha kura tu hoishe koile Adolf Hitler, jun manu tu hoile World War II te enika bishi danger thakishe, tai ke kotha kura nishina ase koina koi ase. Etu la opor te France aru Germany la leaders khan para enika Russia la president ke enika telephone te kotha kura, etu bi tai para criticize kurishe. Tai para koi ase ki enika eku evidence nai ki tahan para Russia la president logote enika conversation kurishe na, phone te kotha kurishe na, Russia Ukraine war majo te peace process shuru hoishe koina koa tu koi ase. Poland para tu hoile koi ase ki Ukraine laga 3 million nishina refugee khan etia tak te etu war shuru hoa piche te tahan para tahan la country te accept kurishe, luishe koina enika koi ase. Shiv Sena la leader Sanjay Raut para koi ase ki India te judi Al Qaeda khan para attack kurishe koile tahan etu BJP hi responsible hobo, ena koina koi ase. Kile koishe koile former BJP la spokesperson para enika Muslim manu khan la Prophet Muhammad la opor te enika kotha koa manu khan khushi napa la opor te Al Qaeda para India ke warn kurishe ki India te enika Delhi, Mumbai, UP, Gujarat ena jaga te tahan suicide attack kuribo ena. Enika te judi India laga subcontinent te enika attack hui dikhishe koile, etu BJP hi responsible hobo ena tai para enika koi ase. Indian rupee tu hoishe koile US dollar la against te sobse komjor te etu bar ja kali Thursday te punchi dikhishe koina koi ase. 1 US dollar lote India la rupees tu hoishe koile 77.81 ase koina koi ase. Matlab tu hoishe koile 1 US dollar tu 77.81 rupees barabar ase koina koi ase. Rising People's Party, RPP khan para Department of School Education Nagaland ke question kuri ase ki Nagaland te qualified Hindi graduates khan aru post graduates khan with B.Ed degree nai ne ki koina, etu kumti ase na ki koina. Kile koishe koile department para ekta advertisement May 30 te national level te Hindi graduate teacher laga recruitment lobo koina enika dia piche te RPP khan para question kuri ase ki enika recruitment tu hoishe koile 58 Hindi teachers Nagaland te enika graduate teachers khan lagi ase koa tu. Etu laga first etu exam tu hoishe koile qualified indigenous inhabitants, matlab nijor Naga manu khan la majo te lobo lage koina koi ase. Etu piche te hi lagishe koile etu initial recruitment te shortfall ulaishe koile hi all India open advertisement thakibo lage koina koi ase. Etu la opor te advertisement te preference will be given to local candidates koa, etu ki matlab ase koina koi ase. Etu tu hoile kinika work out kuribo? Etu tu hoile kiba fix quota reserved ase naki indigenous candidates khan karne koina tahan para hudi ase. Aru etu tu hoishe koile simply khushi khushi koa nishina departmental manipulation juntu ase, juntu tu hoile totally unacceptable ase, etu hi ase koina enika koi ase. RPP khan para aru question kurishe ki etu mode of selection tu hoile ki hobole ase, etu written exam hobo na, interview hobo na, aru results tu hoishe koile public khan ke enika transparency karne enika available kurabo na nakurabo, etu la opor te correct answers khan tu ki thakishe etu candidates khan ke enika tahan nijor self evaluate kurile karne nohole compare kurile karne etu janai dibo na najanai dibo, etu khan hudishe. Unless RPP khan para recommend kura etu consider nakura tak tahan etu faulty advertisement tu hoile etu correct kuribi koina koi ase. Nohoishe koile bahar la candidates khan kun khan tu hoile marks bishi score kurishe koile tahan tu hoishe koile Department of School Education ke court te lui jabo koina koi ase. Aru Department of School Education tu hoile iman ta tahan la opor te litigations chuli ase ki tahan etu tu hoile avoid kura hi bhal hobo ena koina koi ase. RPP khan para etu la opor te Department of School Education para panel action 441 government teachers khan la against te lua etu khushi janai dishe. Tahan para proxy teaching kura karne, dual service kura karne, duita kam ekelogte kura karne, absenteeism karne enika 18 teachers khan ke terminate kuri dia etu laga opor te ki action luishe etu tahan thik kurishe koina enika tahan para khushi pala ekta janai dishe. Principal Secretary to the Government of Nagaland, Amardeep Singh Bhatia para koa ase ki Nagaland la medical college juntu Kohima te ase, etu tu hoishe koile next academic session para functional hobole ase na, etu bi apni khan ke janai di ase. Mexico te tahan la ekta footbridge nutun bana, etu inaugurate kura logo lote tahan la officials khan aru tate la manu khan jama kuri thahan, etu bridge par kuri tha time te etu bridge tu hoile eneka giri dikhi ase. Etu bridge tu hoile 10 feet nishina ena bhangi na niche te gira te manu khan tu hoile ena pathor apor khan te eneka gira la dikhi ase. Etia etu la video moi apni khan ke dikhai dibo. Etu te apni khan bi bhal para sai sabi. Yate ekta kala kapra lagai na ekta mota tu hoile thik manu khan par kura time te jump kura dikhi ase. To yate etu laga video te comments khan bishi ahi ase. Kintu manu tu kile jump kurise? Kile koile tai jump kura logo lote etu footbridge tu hoile eneka gira la dikhi ase. Apni khan bi etu dikhi ase nai? Apni khan la ki bhabna ase etu la opor te apni khan likhi na janai dibo pare.